Үҙенең ауылдаштары хәтерендә яҡты эҙ ҡалдырып киткән ғүмере, эше менән хөрмәт ҡаҙанган ябай хеҙмәт кешеһе, педагог, спортсы Зәйнулла Сәлихов сығышы менән Таулыҡай ауылынан ине. Бына 7 йыл самаһы элек ҡотосҡос автоһәләкәт уның һәм яҡындарының ғүмерен ҡыя. Ошо көндәрҙә ауылдаштары мәрхүмдең рухын хәтергә алып, уның һәм ғаиләһенең ҡәҙер һәм хәтер кисәһен үткәрҙе. Волейбол яратҡан спортсы булараҡ та ошо төр буйынса ярыштар да уҙғарылды. 2012 йылдың 22 июнь көне Таулыҡай ауылы кешеләре өсөн генә түгел, барлык район өсөн ҙур фажиғә теркәлде. Өфө-Баймаҡ трассаһының Ҡырмыҫҡалы районында булған юл фажиғәһендә Сәлиховтар ғаиләһе бәләкәй ҡыҙҙары менән вафат була. Был хәл бик күптәрҙе тетрәндерә. 3 баланы ятим ҡалдырып, тыуғандарын бөтмәҫ ҡайғыларға һалып, мәңгелеккә беҙҙең аранан китә улар. Ә Зәйнулла Сәлихов ауылдың алдынғы ҡарашлы кешеһе, оҫта педагог, волейболсы булараҡ урындағы кешеләр араһында хөрмәт ҡаҙанған кеше лә була. Ғаиләлә 5-нче ул булып донъяға килде. Был ғаиләлә аталары Хәсән ағай техниканы бик яҡшы белгән, халыҡ араһында бик ихтирам ҡаҙанған ғаилә башлығы булды һәм бөтә улдары ла ата юлынан китеп эшсөйәр, халыҡсан, ярҙамсыл. Ул дөрөҫөн әйткәндә ниндәйҙер бер байлыҡ, шөһрәт өсөн артынан йөрмәне. Ул һәр ваҡыт фәҡәт халыҡты ҡайғыртып, ауылдың төҙөклөгө, ауылдағы халыҡтың йәшәйеше менән ҡыҙыҡһынды һәм һәр ваҡыт хәленән килгән тиклем ярҙам итергә тырышты. Бына бөгөн дә ошондай халыҡтың күп йыйылыуы, уларҙың инде менә хәҙер беҙҙең арала булмаған 7-нче йыл. Бик татыу, рухлы, талантлы ғаилә булып иҫтәрендә ҡалған Сәлиховтар ауылдаштары хәтерендә. Бигерәк тә Зәйнулла Хәсән улы ошо ауылда тыуып, ауылдаштары араһында ҡул эштәре оҫтаһы, маһир ҡурайсы, спортсы, балаларҙың яратҡан уҡытыусыһы була. 69-нчы йыл 2-1 класс килдек. Ғөмүмән Түбәнге Таулыҡайҙар А классында уҡығандар, Үрге Таулыҡайҙар Б классында уҡынып, һәм 7-нче класс тамамлағас, мин Зәйнулла Хәсәнович менән педучилищеға бергә уҡырға бардым. Бер бүлмәле йәшәнек. Ул дәрестән ҡайтһа ла, бер ваҡытта ла студент саҡ, кәҫәлә бер саҡ, бер нәмә тағы ашағанда бер нәмә булыр ине, тип шундай хәбәрҙәр һөйләп, көлдөрөп, эҙәшкә барып киләйтеп, бер эшкә сығып, бер ғымалып ҡайтһаҡ та, үҙебеҙсә ҙур итеп, аҡса итеп, һатып алабыҙ да, күрше бүлмәләрҙе саҡырып, шунда үҙебеҙсә көңгөрғанғыр итеп йәшәнеп, йыйылышта сразу рейс һайлайһалар инде, сәркә тип һайлайҙар. Бына ошолар яуаплы була тип ултыра һалып, башлап та егәрә. Беҙ хәҙерге әйтәбеҙ, булмағас, ҡайберҙә беҙ бүлпәне итә китә. Зәйнулла һәм Зифа Сәлиховтарҙың тормошо атылған йондоҙ кеүек, тине иҫкә алыусылар. Бик ҡыҫҡа ғүмер эсендә улар тоғро дуҫ, ярҙамсыл, алсаҡ йөҙлө, асыҡ ҡуллы, һәр кем өсөн өҙөлөп торған өлгөлө ғаилә була. Зәйнулла Хәсән улы мәктәптә балаларға белем генә түгел, хеҙмәт тәрбиәһе, сәнғәткә һәм спортҡа һөйөү тәрбиәләнә. Ауыл тормошонда бик актив ҡатнашты. Ул үҙе бик кешелекле, кеселекле, алсаҡ, ярҙамсыл, ғөмүмән иң яҡшы сифаттарҙы үҙенә туплаған оло шәхес ине. Уның тормош иптәше Зифа апай да улар ысапта бер-береһенә бик ныҡ оҡшағандар ине. Ул да ошо уҡ сифаттарға эйә ине. Бөгөнгө көндә ошо сараны беҙ бушҡа ғына ойошторманыҡ. Ысынлапта бөтә ауыл менән уларҙы беҙ хөрмәт итә инек. Уларҙы ҡәҙерләп, хөрмәтләп, ошондай матур сара ойошторғандар өсөн класташтары, уларҙың туғандарына, ир егеттәргә, мәктәп коллективына, ауыл хакимиәтенә оло рәхмәтемде белдерәм. Үҙен ҡул оҫтаһы итеп тә таныта Зәйнулла Хәсән улы. Урамында оҫтаханаһы ла була. Бар ауылдың йомошо төшкән уға. Таулыҡай ауылы кешеләренең яратҡан ере Төпөш тигән урында ағып ятҡан шишмәне кәртәләп, ял итеү урыны ла эшләп ҡуя. Хәҙер уға Зәйнулла шишмәһе тигән атама бирелгән. Ҡорай тартып өйрәнгәндә уны борон ваҡытта бөтәгеҙ дә беләһегеҙ, пластинка, ҡорай тигән пластинка бер ҙур. Шуны һалалар, тарталар, шунан килеп тормай да, шунан атылып, ҡартатайымдан да өйрәнде инде шул ҡорай тартыуға. Гармунда уйнауға үҙе, миңә атайымда тальян гармун алып биргән, шул тальян гармунда уйнап, артынан балай гармунда үҙе өйрәнде инде. Ул нимә эшләргә тейеш, шуларын бөтәһен дә үҙе башҡарып сыға торғайны. Спортта ла һәр ваҡыт, беҙ
Икәүләп авызы белән, икәүләп сәмлән биреп, эшәк тугайны. Тугандар, балаларынан. Волейбольный сетка, волейбольный топ, и футбольный. Ал мәктәбенә. Зәйнулла Сәлиховтың һәм уның якындарының истәлегенә арналган хәтер кисәһе волейбол ярышы менән дәвам итте. Сөнки мәрхүм үзе лә ошо спорт төрен үз иткән һәм пропагандалаган. Тереләрнең кадерен, үлгәндәрнең каберен бел тиҙәр. Халык хәтере мәңгелек. Бик күп яхшы кешеләр вакытһыҙ китә безнең арабыздан. Әммә башҡарған эштәре, изгелектәре бер ваҡытта ла онотолмай. Раушания Рахимова, Хәйҙәр Көмөшбаев, Яңылыҡтар.